Assalamualaikum guys, aku mau kasih tahu sesuatu nih. Kan aku lagi ada di rumah orang tua aku nih di Jambi. Nah pas lagi buka lemari aku nemu tas. Dan kalian tahu tas ini aku beli dan pakai pas masih kuliah sekitar tahun 2009. Pas lihat bener-bener masih bagus banget kondisinya, gak ada kelopek-kelopek sedikit pun. Talinya bener-bener masih kokoh, resletingnya masih lancar jaya. Pokoknya masih mantep banget. Tas ini merek Sophie Martin. Siapa sih yang gak tahu Sophie Martin pada zaman dulu? Tas bermerek pada masanya kan, tapi sesuai sih, ada harga ada rupa. Kualitas bener-bener no abal-abal, mantep banget. Siapa di sini yang masih punya koleksi tas Sophie Martin? Komen di bawah ya.